Hello guys, Didon Rakchang, and welcome back to the Phrung Kaham YouTube channel. So, khe phai di tini chung chini nai le na video sta. Tini bo video so khe ang no phnuh nai, brekhe ye chung YouTube thumbnail snam nai hingmo ni topic no tui ye se tini ang no bo video so phnuh ye ri nai. Hing khe nrao gbangma brouh tong khna je YouTube thumbnail brekhe snam nai, abo no siya kho khe ong ye tongnai rao, ba rung ya kho khe ong ye tongnai rao. Khe abo ni baoh panda wo tini ang no bo video so pah ha step by step phrung ye ri nai, brekhe ye chung YouTube thumbnail snam nai. Akhe YouTube thumbnail snam nai ni baoh panda wo le buktima apps ba application chung use khe ni nang, abo joto suh process rao no ang no bo video so sa ye ri nai. Khe abo ni baoh panda no video so raisa mo ching kathaoh yan jora nai tong di. Khe tre channel so bo subscribe khe kho ye ta se khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chang video so no buskang pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo. Hing khe abo YouTube thumbnail no le chung brekhe snam nai, chung sasa wo chini mobile smartphone bai, abo joto suh rao no taoh chung nai ri na, mobile screen no taoh ang no tuinai phnuh nai, nrao nai ye tong di. YouTube thumbnail snam nai ni baoh panda wo nrao poila wo skang keha apps skang download ma khe nai, abo apps ni mung khe Pixel Lab hing tong. Hing khe bo ma apps khe nrao Play Store wo mai nai, taoh ang nrao no Play Store wo khusa phnuh nai. Nai di bo Play Store wo, bo Play Store wo nrao bo Pixel Lab hing soi ye search khe di. Hing khe bo ma apps no nrao skang bo no download khe ye install ma khe nai. Hing khe taoh bo aini thing yo already install khe paimo tong ou, khe abo ni baoh panda taoh ang bo no khusa nai. Khe nai di, bo apps aini thing tong ou. Khe taoh ang bo no khusa ri nai. Khe taoh bo no ang khusa nai. Khusa pai khe boro poila bodei khe phai nai. Hing khe taoh khe chung boro YouTube thumbnail snam nai ni baoh panda wo, YouTube videos ni baoh ye thumbnail snam nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai. Poila chung jang sahka bo three dot wo click ma khe nai, bo sahka ni bo three dot wo click khe di. Three dot wo click khe khe bo image size hing tong, bo image size mo no skang chung bo sapa ni size no skang chung select ma khe nai. Khe image size mo click khe di. Image size mo click khe pai khe bo custom baihkhouh tong ou, bo custom mo click khe di. Custom mo click khe pai khe nai di bo YouTube thumbnail hing tong ou, boro nrao kma jama ni baoh ye boro snam nai, abo boro wo select khe lamai ou. Khe boro tre bo gbangma tong ou, YouTube channel banner, Facebook cover art, abo dei khe gbangma tong ou. Khe tini chung khe YouTube thumbnail se snam naimo ni baoh panda wo bo YouTube thumbnail mo no select khe nai. YouTube thumbnail mo select khe pai khe nai di bo width khe 1280, khe height khe bo 720. Hing khe bo ma no OK mo wo click khe ri di. Khe OK mo click khe ye select khe ha size, hing khe bo khe YouTube thumbnail ni size ong ha. Hing khe taoh khe chung boro wo photo rao kma rao tuibi ye, brekhe chung boro edit khe nai, taoh ang nrao no boro snam ye phnuh nai, for example, sisa. Hing khe taoh wo chung poila wo tma ma khe nai, hing khe bo khe nrao sikna bo text, boro khe lekha bthai rao ma rao soi naima. Hing khe chung bo no jang boro ni ching pho lamai ou, bo plus wo click khe ye, plus wo click khe pai khe bo text hing tong ou. Text mo click khe khe chung nai di, boro tre keha text phai thanng nai. Khe bodei khe chung lamai ou. Khe taoh ang bo no keha delete khe nai, bo delete wo click khe ye. Delete khe ha, khe bo keha tong khou. Khe bo khe text ong ha, text rao kma rao chung brekhe soi. Taoh ang nrao no keha thumbnail snam phnuh nai. Khe thumbnail snam nai ni baoh panda wo, taoh ang poila bo background color no skang change khe ra nai. Background color change khe nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai. Jang bo nai di, boro wo click khe di nrao, bo tola ni, boro wo click khe ri di. Boro click khe khe bo color hing keha tong ou, bo color hingmo click khe di. Color mo click khe pai khe bo color no select khe di. Boro nrao buktima no lamchu, boro nrao select khe mai ou, color de gradient de, gradient ong khe color mix, boro khe color mix, color mungha thaoh ya, mungnoi mungtham pho ong mai ou. Khe taoh ang color ma ma no la nai, khe color la ha. Boro ang white select khe nai, boro nrao color select khe di, khe bo ang white select khe ha. White select khe pai khe nai di background bo white ong tha, khe bo right symbol wo click khe di, bo tick mark wo, khe boro click khe ri ha. Click khe pai khe taoh wo background select khe ha. Hing khe taoh khe ang boro wo text soi nai. Text soi yag nai ni baoh panda wo boro text soi nai. Hing khe boro soi nai, for example, YouTube. Khe boro soi pai ha, YouTube thumbnail brekhe snam yag nai. Khe bo ma no OK mo click khe ri nai. OK mo click khe pai khe nai di, boro lekha bthai kphuih tongmo bo ye boro nuh ya sei. Khe chung bo no lekha bthai skang boro ksom de, je lekha bthai skang boro color change khe la di. Lekha bthai color change khe nai ni baoh panda wo poila text wo select khe di. Text select khe pai khe bo A baihkhouh tong ou tola wo, A wo click khe di. A wo click khe pai khe jang tola wo phai di par ha, jang dum tuibi di, khe bo nai di bo color hing keha tong ou, bo color hingmo wo click khe di. Color mo click khe pai khe boro nrao lekha bthai buktima color bai tui nai, abo boro select khe di, hing khe taoh ang ksom. Khe ksom select khe khe ksom ha, kchaoh khe khe kchaoh nai, khe boro je no buktima khatung, abo lekha bthai boro select khe di, khe taoh ang ksom tui ha. Khe bo no ktor steh boro adjust khe mai ou, boro nrao bodei khe adjust khe mai nai, khe boro naithaoh pai khe tick mark symbol wo click khe ri di. Tick mark symbol wo click khe ha, khe taoh wo ang bo lekha bthai no bo taohsa snam la nai, khe snam nai ni baoh panda jang tre phai di. Khe bo align hing tong ou, bo align hingmo click khe di. Align mo click khe khe boro lekha bthai bo no kchar wo tuibi nai hing khe bo kchama jani boro click khe di. Kchar wo tuibi khe kchar ong ha, hing khe taoh wo sisa naithao nuh ha. Khe jang right yakgra kho bai la nai hing khe yakgra kho bai click khe di, yaksi la nai hing khe yaksi click khe di. Khe kchama ja wo tui nai hing khe kchama ja select khe di. Hing khe khe pai khe bo tick mark click khe ri di. Hing khe abo pai khe chung bo background, bo lekha bthai ni background tui mchu khe bo background tong ou, background select khe di. Khe bo no enable khe ri di. Enable khe pai khe nai di boro background no nrao buktema color tui nai boro select khe mai ou. Khe taoh for example, kchaoh tui nai, kchaoh tui ha. Hing khe lekha bthai khe ksom tong, khe bo lekha bthai no bo chung slái ri nai, khe bo no ang tick mark khe ri nai. Khe lekha bthai slái nai ni bo panda wo tai chung color wo ma thanngphi nai uchih. Bo color wo thanng di. Hing khe boro color select khe di white. Khe taoh ang white select khe ha. White select khe pai khe nai di bo lekha bthai kphui, uklau ni background khe, boro text ni background khe kchaoh ong ye thanng, khe bo no tick mark khe di. Khe taoh khe chung bo lekha bthai style no brekhe slái nai, abo pho chung slái lamai ou. Slái nai ni bo panda wo uchih chung jang tola bo A wo hah ye, bo ni bremo nai di par ha. Bo nai di font hing tong ou, A B, bo font tong ou, bo font wo click khe di. Khe boro gbangma style tong ou, nrao bukti dima style bai khe khatung, boro nrao nai ye lamai ou. Khe taoh ang bo ARM wrestler bo no la nai. Khe select khe pai, select khe pai khe OK click khe di, khe nai di bo lekha bthai slái thanng ha. Khe chung bo no tre style bo B mo click khe mai ou, B mo click khe khe boro chung bo no underline khe mai ou. Khe underline khe pai khe nai di bo B yo click khe ha, khe bo no chung italic, bo no lekha bthai koi head khe soi mchu khe bo italic mo click khe mai ou, nai di bo lekha bthai koi thanng ha, khe bo no khe ya hing khe uchih bo undo option jang sahka tong, boro click khe ri mai ou. Hing khe boro chung bodei khe lekha bthai rao ma rao snam lamai ou. Khe snam pai khe, taoh khe bo no chung buktui zaga wo chung tui yo tuinang mchu, chung bo no adjust khe yaksoi bai sing ye dum ye chung bo no je thing kau bai pho tui mai ou. Khe bo no taoh wo boro tui ha, YouTube thumbnail brekhe snam nai. Khe bo no bodei khe tui pai khe tre tre boro nrao je kma soi mchu, boro nrao soi lamai ou. Hing khe taoh khe chung sapa rao kma rao boro photo rao kma rao tuibi ye brekhe boro tre thepha sih nai, abo pho nailai na. Khe photo thepha nai ni bo panda wo chung jang bo sahka plus symbol wo click ma khe nai. Plus symbol wo click khe pai khe bo nai di from gallery hing tong ou. Hing khe boro nrao mchu mi khe shapes pho lamai ou, sticker pho tong ou. Khe taoh wo chung photo lanai khe chini gallery ni ching yo ma tuibi nai ba chini file manager ni ching yo. Khe bo from gallery mo click khe di. From gallery mo click khe pai khe boro nrao ni file khosa phai nai. Khe boro nrao file select khe di. Khe taoh wo for example ang je pho keha photo no la nai. Khe taoh wo bo poila ni photo bo no la ha. Tick khe ha, hing khe bo select mo click khe ha. Select mo click khe pai nai di, bo photo phai thanng ha. Bo no nrao ktor steh crop khe ruh ni mchu khe khe ruh mai ou, bo no size, khe taoh ang bo full tui nai. Khe bo tick mark symbol wo click khe ri di tola ni. Hing khe tick mark symbol click khe ha. Tick mark symbol click khe pai khe nai di, bo sapa phai ha. Khe bo no nrao adjust khe mai ou, bodei khe. Ktor steh khe ye, je buktui zaga wo thepha mchu, abo no nrao thepha mai ou. Hing khe chung boro chini sasaoh ni sapa rao kma rao thepha nai hing khe, mklau ni background no chung husmuh ye, PNG file wo khe ye chung save khe ye, abo photo no chung boro tuibi mai ou. Taoh for example, ang keha photo tuibi nai nrao no, bo plus symbol wo click khe ha, from gallery mo select khe phi nai. Khe taoh ang boro aini photo, ang mklau ni background husmuh paimo tong ou, abo no taoh ang tuinang nai khe gallery select khe nai. Gallery select khe pai khe, boro taoh wo ang sapa select khe nai, bo nai di. Bo ang, bo sapa ang husmuh paimo se, khe taoh ang bo no boro keha select khe ha, bo ma no select khe ha, select khe pai khe, bo no tick mark symbol wo click khe nai. Khe nai di bo hing khe mklau wo background kroi bodei khe sapa chung khemo khe. Hing khe bodei khe chung mklau ni sapa brekhe husmuh la nai, abo no nrao si ya ba rung ya ong tong sing khe, nrao aini channel wo video check khe di. Ang skang live phaimo video so already video snam paimo tong ou. Mklau ni photo, mklau ni background brekhe remove khe nai, abo ma video no nrao naimai nai. Khe taoh ang bo sapa no je thing yo pho tui mai ou, bo no ktor steh chung adjust khe ye. Nai di, bo no chung bodei khe je thing pho tui mai ou. Khe bo khe ong ha sapa tuibi naima ni. Bodei khe sapa mklau chung background husmuh ye skang chini file wo save khe tui nang nai, khe save khe pai khe chung bo no je thing yo pho use khe mai ou. Khe bodei khe ye chung pah ha boro tre tre style rao chung color rao kma rao pho boro slái mai ou, color rao kma rao pho chung bo photo ni color, sapa ni color rao no pho chung tre brightness ma kmo abo rao no pho color adjustment pho chung boro khe mai ou. Khe nai ni bo panda wo chung tma ma khe nai, bo je buktui sapa no nrao khe nai, abo no select khe di. Khe pai khe bo nai di, boro click khe di. Bo kchama jani, boro click khe pai khe chung jang par phai khe boro malai nai. Boro nai di, gbangma style tong ou boro, nrao color adjustment ma kmung khe mi bo color filters mo click khe ye, boro nrao slái mai ou. Bodei khe nrao slái mai ou. Khe slái thaoh pai ye nrao pah jai pai khe bo tick mark symbol wo click khe ri mai ou. Hing khe abo ni khui ye chung tre bo sapa rao kma rao no chung crop rao kma rao khe nai nang tha sing khe, jang bo tre keha wo click select ma khe nai, bo tola ni boro click khe di. Khe nai di boro image size, crop, jat jat tong ou boro wo, boro ni ching yo nrao khe mai ou. Hing khe chung bo sapa no tre taohsa bo color rao kma rao chung kara ri lanai, phui ri lanai, som ri lanai, abo dei khe nai hing khe, jang bo nai di bo, nrao nai nuh khna bo like symbol dei khe bo tong ou, boro wo click khe di. Boro click khe khe boro nrao jat jat khe mai ou. Khe taoh ang for example sapa select kha, bo poila ni bo no select khe nai ra nai kma ou. Nai di bo select khe khe bodei ong ou. Khe boro nrao adjustment khe mai ou boro torch te abo sampri no pho. Bodei khe khe mai ou. Khe pai khe tick mark symbol click khe ri di. Khe abo ni khui ye tre bo tong ou jang brightness ma kmung, boro nrao je buktui khatung nrao boro snam lamai ou. Hing khe chung bodei khe pah ha sapa rao kma rao chung boro edit khe pai ye boro pah ha chung je snam naima snam thaoh pai ye jai pai khe chung bo thumbnail no save khe nai ni bo panda wo. Jang sahka bo nai di plus ni lai bi ye bo save symbol tong ou, bo save symbol wo click khe ri di. Click khe pai khe boro save as image mo click khe di. Khe bo save as project mo click khe khe nrao boro khe nrao ni samung boro paisouh ya kho ba nrao ni sapa rao, nrao ni thumbnail rao snam souhpai ya kho hing khe, nrao bo save as project mo click khe ye nrao chih yakgu wo abo samung souhkchama no tang souh phi mai ou ba tang snam phi mai ou. Khe taoh ang bo no save khe phnuh nai nrao no save as image mo click khe ha. Save as image mo click khe pai khe, boro nrao nai di bo format wo JPG no toing di, thumbnail toing nai hing khe boro mungnoi tong ou PNG, PNG hing khe nrao ni mklau ni background kroi thanng nai, hing khe boro JPG no select toing di, khe boro chung kma ma khe nai quality, quality khe bo boro high, ultra, boro je nrao buktui ma mchu, boro nrao select khe lamai bo quality yo. Khe quality yo, taoh ang boro select khe nai. Boro click khe di. Quality, boro high, very high, ultra tong ou. Boro nrao high toing di always. Khe taoh bo ultra select khe nai. Ultra select khe pai khe save to gallery tong ou. Bo save to gallery mo click khe pai khe nrao ni gallery yo save thanng nai. Khe taoh ang bo save to gallery mo click khe ri ha. Save to gallery mo click khe pai khe taoh wo bo sapa gallery yo save ong ha, taoh nrao no khusa phnuh nai gallery yo thanng ye. Hing khe taoh wo ang boro aini gallery khusa ha. Hing khe taoh wo boro ang nrao no khusa phnuh nai taoh wo snammo bo. Nai di bo ma sapa, boro nrao nai nuh khna. Boro HD thumbnail chung bodei khe ye snam lamai ou, bo ma apps bai. Bo PixelLab apps bai. Nai di bo, jesa zoom khe pho bo maha pho nosto ong ya sapa rao kma rao, boro nai di, clear clear khe tong nai. Khe bodei khe ye chung kláima khe ye snam ye lamai ou chini YouTube thumbnail ba chini YouTube video ni baoh ye thumbnail chung bo PixelLab apps ni dei yo. Khe ang asa khe o nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, brekhe ye YouTube thumbnail snam nai abo joto suh rao no. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, malai phi nao chini tre buskang videos wo, nrao videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ha.